Вай хьалхалера салафу салихь, цхьа дика стаг хиллера, Ӏелам стаг. Къанвеллачу хенахь бӀаьрса дайна хиллера цуьнан. Цуьнан бӀаьрса дайча и накъостий и волчу баханчу хенахь: «Хьенех динарг, ма дукха Къуръан дешна стаг вара хьо тхуна, ма дукха Ӏилма хьехна стаг вара хьо, ма дика хӀума хьайгара даржийна стаг вара хьо, ма дукха Ӏилманца къахьегна стаг вара хьо жималлехь, бераллехь, дуьйна массарна вовзарехь, ма дукха Делан некъахь ницкъ беш, къахьоьгуш, Делан некъахь къахьегна стаг вара хьо. Къанвеллачу хенахь хьан бӀаьрса дайна, тхуна новкъа дукха хала ду-кх и хьуна хилларг, Дала йоле дойла хьан бӀаьрса дар», – бохуш. Шега кадамаш беш оцу бӀаьрсана нах хьаьвзинчу хенахь цо аьллера: «ВаллахӀи, шен хӀара бӀаьрса довр дуй хууш ма вара ша». Яъни хууш вара бохург ду. الجزاء من جنس العمل ду иза. Ша да вала а велла жима волчу хенахь нанас цхьаъ бен воцуш кхобуш вара ша. Шен кога хьала а гӀоьттина, ша жима стаг хилла нисвеллачу хенахь Ӏилма Ӏамо аравала лиънера шена, мехкашкахула волавала. Амма шен нана яра шена чӀогӀа сагатдеш, ша араволчу хенахь. Ялхаре чӀогӀа. Ша дӀа а воьдий мехкашкахула лелар шортта а хан йоккхуш. Ша цӀа веанчу хенахь шен нана бӀаьрзе, яъни дуккха шераш ду цӀа веача, шен нана бӀаьрзе карийнера шена, шена йилхина. Иза шена хаьара, дикачу новкъа тӀе ша ваханехь а, дуьнен чохь бекхам хир болуш долу ши хӀума ду элчано аьлла хилча, маца деана хӀара хьакхочур дуйла-м хууш вара ша. الجزاء من جنس العمل. Бекхам динчу хӀуманца бу. Дикачу хӀуманна тӀехь елхийна цо нана. Яъни, шеца и дӀакъастарна йоьлхуш ю нана цунна холчу хӀоьттуш, яъни и ца везаш, я цо деш долу хӀуманна новкъа долуш йолуш, я цо дийриг хаза а хета оцу нанна, цу нанна и веза а веза шен кӀант. Цо мухӀле дика хӀума ду оцу нанна дохьуш дерг, Ӏилма Ӏамош, дин даржош ву иза, къахьоьгуш ву иза стаг. ХӀеттехьа а и нана йилхина-кх цунна бӀаьрса даллалц, сагатдеш шен цхьаъ бен воцчу кӀантана. Эцу хӀуманна ша цӀа вирзинчу хенахь, дуккха шераш девлла Ӏилма Ӏаме хьавеанчу хенахь, шен дана шена йилхина бӀаьрзе карийча, хийра-кх шена: «الجزاء من جنس العمل». Дика хӀума динера аьлла, Делан дин даржийнера аьлла, кӀелхьарвер воций ша, ша динчу хӀуманца шен бекхам дуьнен чу сихо йийр юй, ша Ӏилманах араваьлча, ша яйъина йолу буьйсанаш, шен нана йоьлхуш шена тӀехь, дикачу хӀуманна цунна доӀанаш деш йоьлхуш ма ю иза. Иза, лераме бусалба ваша, хьуна муха хета, харцонан некъа тӀе а вахана? Харцонан боьхаллица, гӀо дош дуьхьал олуш, зуда хьоьстуш, нана чехош, бер хьоьстуш, дена тӀе чехаш, деца-ненаца боьха гӀиллакх лелош, уьш белха а беш, дийнахь, буса а лелаш волу хьуна. نسأل الله العفو.